Kita bakti duéné sampun kalinggih ring genah sané sampun kacawisang. Lédang pisan jeroné mangda ngrereh genah masandekan punika ring sorin Balé Banjar. Désa Adat Bagawan, sampun bakti duéné kalinggihan, jemesa sampun kalaksana mangkin ngrereh genah masandekan punika ring sorin jaba sisi. Saking Désa Adat Belambih, menawi ké bakti duéné sampun kagenahang ring genah sané sampun kamawisan. Titiang nunas, ledang jeroné mangda ngrereh genah masandekan punika ring sorin jaba sisi utawi ring balé banjar. Malih pisan atur pakéling titiang majeng ring panjak Ida Betara saking Désa Adat Gambih. Menawi té bakti duéné sampun kalinggihang ring genah sané sampun kacumawisan. Ledang pisan jeroné mangda ngrereh genah masandekan punika ring sorin balé banjar. Irika nunas pisuguh dumun, minakadi wédang, toya napi saluiré durusang punika nunas dumun pican Ida Betara. Menawi wénten kicalan bross, niki mangda soca putih, niki mangda kaambil ring operator. Inggih, suksma. Dén di budal kan tinggal ambil. Atur pangling titiang ring panglingsir titiang minakadi Jero Bendésa kasarengan prajuru adat lan dinas ring Désa Adat Galih. Durusang jeroné ngrereh genah linggih. Enggak, enggak ada yang ngesen kok. Di bawah. Lungsur, lungsur. Sementara ring Désa Adat Bagawan, sampun bakti druéné kalinggihan, nusa sampun kalaksana mangkin ngrereh genah masandekan punika ring sorin jaba sisi. Banjar. Irika sampun kasanggra antuk pangayah iriki ring Pura Agung. Medal punika ring pamedal sisi kauh. Pisan titiang manggiling atur, menawita penangkilan sané jagi pacang mamitan bakti duéné nénten nyubentos wali, kangkat kagenahang punika ring lapan ring jaba tengah. Menawita penangkilan sané jagi pacang wéntenan pamuspan ritatkala puja wali, durusang ngrereh genah ngunggahang bakti duéné ring utamaning mandala. Ayo, sing to, men. Risampun bakti duéné kalinggihang, durusang punika ngrereh genah linggih, jagi pacang wéntenan pamuspan punika ring plataran jaba tengah. Majeng ring panglingsir titiang minakadi jero bendésa, prajuru adat lan dinas ring Désa Adat Begawan. Purwin titiang kaya ring penanggilan sané muat bakti. Menawi bakti duéné ring kadang kegenah atur cakar puja wali. Punika taler ring Subak Kerta, menawi sampun sami polih utama pada, mespa puyung polih pisan ngangkat sami. Tiang majeng ring Panjak Ida Betara saking Désa Adat Bingking Kawan. Menawita bakti duéné sampun kalinggihan punika ring utamaning mandala. Titiang nunas sareng sami puniki Panjak Ida Betara sané sampun kalinggihan bakti. Mangda ngrereh genah. Kami harus Terus, terus, terus.